Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws uas nyiam tu nyuj sib nraus. No kuv coj peb los saib kuv txiv no tuam yaj tsob noob nyuj kaum choj uas ib txwm muaj suab muaj npe ua ntu zus los mus. Cov no cov me nyuj zaj dawb na. Tus no ib tug heev nyuj zaj dawb, zoo nraug tas siab no na. Tus no muaj li rau lub hlis na, kub ntev kiag ob yam tes na, ob txheem tes kiag na. Zoo nraug tas siab li. Tus dub no muaj ib yam nkaus na, ob tug no tib co nyuj qaum xyoo no xwb, rau hli xya hli xwb cov no. Ntev tib co kub ntev zoo nkauj tau tus no. Kwv tij neej tsa tsis hais cov nyob rau Nyab Laj teb, Nplog teb, Mes Kas teb, Fab Kis teb, leej twg nyiam tuaj yam hu los rau tus xov tooj 02056167278 tau na. Kuv yog kuv txiv no tuam tus tub, lub npe hu ua Tub Yaj no. Txhua lub sij hawm laij, cov heev xyoo no na, tsuas muaj tsib rau tus na, cov zoo nkauj cov, hnub nyoog li rau xyoo los cov no ob do xwb na. Yog kuv ntev, me nyuj mos xwb, ob yam tes tag nrho na, tsis muaj tus luv li na. Tus no los zoo nraug tas siab no, pob tw nthuav vus xwb na, ib co zoo nkauj na. Cov tib co pob tw loj xwb, ntsag loj xwb na, nthuav vus xwb. Tsis yooj yim kiag li. Kev yuav tsim tau ib tsob noob nyuj zoo nkauj li no, tab sis lub sij hawm thiab siv tsab peev xwm thiab kev nkag siab los yam nyuaj kawg kiag. Dhau los ntawd lawm, tos muaj cov me nyuam zoo npaum ntawd cov niam yeej zoo npaum no na. Cov no yog tib co niam nyuj sib nraus uas kuj zoo xwb. Tom no kuj yog na, tom no kuj ib tug nyuag heev, kub ntev kawg kiag thiab na. Loj kawg, tus tom no kub loj kub ntev no. Tus no mas hnub mas tsawg, nyob li xab mais thaum peb hu tias tus nyuj kub loj na, tus no kuj loj tsawg tus ntawd ntag. Tib co me nyuj rau hli xya hli xwb na. Zoo nkauj. Leej twg muaj sij hawm txaus siab rau kuv txiv tsob nyuj tuaj saib tau na. Tus ntxiv los mus tus no kuj ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab na. Nws niam tus no kiag thiab na. Zoo nraug kawg kiag li. Ib xim yam leej niam kiag. Kub los ntev kiag li. Kwv yees li tsib hlis los rau hlis ntej ntxiv, leej twg nyiam npaj siab tuaj saib tau na, kuv txiv faib tau txhua tus na. Hais txog ntawm tus nqi tuaj txog mam sib tham na. Zoo nkauj kawg kiag li na. Zoo nkauj kawg kiag li. Seej kawg li, cov no yeej kov txhua tus na. Kuv txiv no tuam yaj yog ib tug neeg uas mob siab rau kev tu nyuj heev, yog li kuv txiv yuav nyuj txhua txhua tus yeej seej no xwb na, tsis muaj tau qus li. Yam li cov kwv tij neej tsa lawv tuaj txhua leej txhua tus tuaj yuav yav tas los, tuaj txog cia li ntes cab xwb thiab na. Seej kawg kiag li na, tsis hais qa maum qa heev, tsis hais qa me nyuam li na. Seej kawg kiag li. Cov no noj ntsev ntawm tes tib si na, no xwb na. Me me tseem ncav tsis tsaug ncav tas zog na. Hnub no tsis tuaj toj dej, dej tas lawm, cov nyuj laus dej mas tshab plaws kiag na. Tus no ib tug ntsuag heev ua nyuj uas tus nyuj zaj dawb cov me nyuam na, tab sis mas tsob nyuj zaj dawb no nyob nyob yeej tshwm ib tug pav na. Tus no muaj ntsis pav, kub ntev kawg kiag na, tam sim no kub ntev li yus lub, pab mam li ho ob yag tes ntau na, yus lub muaj peb yag tes tus no na. Tus dub no yog txiv kuj yog tus ntawd thiab, tab sis mas leej niam yog tsob nyuj mas muas, tsob nyuj txho ntawd tawm los dub lawm ob tug no na. Ob tug no xaiv nyuj tsav Moob Yaj ntawd. Cov no cov tawv tawv na, peb kheev pom ntau los xws li yog tsav Moob Yaj tus nyuj dawb tw os, los sis yog Chob Yaj tus nyuj npas lais. Tsob nyuj txaij no yeej tawv na. Tsob nyuj txaij no tawm, muaj qee tus ua txaij, muaj qee tus ua dub txho na. Tsob no kiag tsis yooj yim tsob no. Ntau hiam hiam kawg tib co uas muaj suab muaj npe xwb, cov no cov me nyuam na, cov thaum xyoo no. Tus ntxiv no kuj muaj ib tug nyuam heev no thiab na. Tus no kuj ib nyuag yuag zog. Kuv mam coj peb mus saib sab nraud na. No cov nyuj los cov nyuj seej kawg nkaus li. No kuj ib tug niam nyuj kuj zoo kawg kiag li. Mus coj, zoo nkauj kawg kiag, tib co zoo nkauj xwb. Tus no kuj ib tug niam nyuj kub ntev thiab kub loj kawg kiag tus niam. Zoo nkauj kawg kiag na. Phab no yog phab ris ris. Cov no kuj yog cov maum xyuas yom, kuj tsis xyuas twb mas cov maum nyuj nyuam qhuav xya. Tus no nyuam qhuav xya ib pom na, pom no pom thib ob na, ob pom me nyuam tus no. Zoo nkauj kawg kiag na, tau cov me nyuam pham kawg kiag na. Ib tug tom no tus ntsuag heev zoo nkauj kawg kiag na. Loj siab ntshua, phab no phab nrab kiag na, phab loj phab nrab kiag. Kub ntev kawg kiag na, tam sim twb ob yag tes na. Phab no yog 6 hlis xwb thiab na. Zoo nkauj, ob no twb zoo tus noj nyob nyob na. Plaub tsib hlis nej ntxiv. Tsis hais koj nyob rau qhov twg, yog koj muaj kev xoom cai txog kuv txiv tsob noob nyuj kaum choj no, koj tuaj saib tau na. Nyob li yav tas los cov no kuv txiv khawv npeej muag cov no ib tug 1000 dollar na. Thaum lub sij hawm uas nws tso me tseg kiag ntawd ib tug 1000 dollar. Cov me nyuam nyuj no yeej seem tsis tau cia li na. Cov kwv tij neej tsa tuaj tseg sab Nyab Laj, sab Moos Uab, sab xeev Xeev Khuam, mus rau puag qaum teb, Nyab Laj qaum teb kuj tuaj tib si na. Kuj ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom kwv tij phooj ywg uas txhawb nqa kuv txiv peb los tas li na. No kuj yog ib tug niam nyuj uas kuj zoo nkauj tshaj plaws li, tus no nyuam qhuav xya ib zaj ib pom me nyuam xwb na. Mus li, tus no xya ib pom me nyuam xwb, tus no kub ntev kawg kiag na, tus no kwv yees li ntawm plaub tsib pom me nyuam, tus no kuj yog ob dos tawv no, ib tug niam nyuj uas zoo nkauj kawg kiag. Txuas ntxiv no, tus no yog ib tug niam nyuj uas muab tau cov me nyuam nyuj loj thiab zoo nkauj heev na, nqaij tuab heev. Tus me nyuam xyoo no nws tuav tus no na, tib phaum yog nrad 6 hli ib yam na. Cov no zoo nkauj kawg kiag li. Tus no kub twb tshwm kiag li ib yam tes thiab. Hom no yog hom, tab tom yog hom zoo nrau no hom no na. Cov no yuav ua tau nyuj ib peb saib yog tom ntej na. No kuj ib tug xyuas nyuj, kub zoo nkauj kawg kiag li. Tig los no, tig los, tig los mas. Tib cov niam nyuj seej xwb na. Kov xab npais no na, xab npais na. Tsuab pem no, tig no, tig no tsuab, nkag koob, ok. Tib cov niam nyuj zoo nkauj xwb. Tib co zoo nkauj xwb na. Kwv tij neej tsa, txawm koj nyob rau qhov twg, koj muaj qhov xoom cai koj tuaj yeem hu tuaj rau, los sis yog koj muaj siab xoom cai koj xav tuaj saib kiag ntawm chaw no los tau. Tsis li hu tuaj tham xov tooj xwb los tau yom. Raws tus xov tooj yog 02056107278, npe hu Tub Yaj na, kuv yog kuv txiv no Tuam Yaj tus tub yom. Cov xyuas xyoo no na, cov kuj me nyuam xyuas 6 hli xwb, kub kuj tshwm nyob nyob li thiab na, tsis yooj yim kiag li. No kuj yog ib tug me nyuam ntsuag heev, ntev no. Ntawm no kuv tshuav ib tug no na, tus no kuj loj tas siab thiab no. Mus caij, ib tug niam nyuj sib nraus thiab. Phaum xyoo no muaj ntau tus kawg li na, tib co zoo nkauj xwb. Txhob maj kiag mas yog, cas ntshai koob luaj. Rog kawg kiag na. Nim no kuv txiv ua tau lub tshav nyuj zaub nyuj uas yog cov nyom pha los lawm, kuj ua rau tsob noob nyuj no puv thiab zoo nkauj kawg kiag li qhov nej pom no. Tej tus no seej kawg kiag na. No ces nyob tej kov xab npais na, xab npais na, seej kawg kiag li, tib co kub ntev ntev xwb na. Nyuj tsib rau hli xwb kuj yeej tshwm zaws zaws li na.